Iya ko pada makanja sipa'ta, kanja ya ampe kelota, insya Allah pahalanya itu luar biasa. Kamu kira, niga na kira-kira tau parellu dipakaraja, pakalebbi? Orang yang pertama yang perlu kita hargai kalau kau di sekolah adalah guru kita sebenarnya. Jangan harapkan kamu bisa menjadi orang yang berhasil, orang yang sukses, ya ko de' muhargai gurummu. Hargai gurutta, di. Nah, ko engka naparentang, jamai, ko engka gaga natteang, aja. Nah, ini sekarang ini anak-anak sama milenial ini bahaya, pacobi-cobi. Nah, kadang-kadang ini aga gurunna ko anu WA dan lain sebagainya. Ya, jangan, tidak boleh itu. Boleh saja Anda pintar, boleh saja Anda ranking 1 dan lain sebagainya, tapi kalau ilmumu tidak berberkah, jangan harapkan ilmumu bermanfaat. Hargai gurumu. Gurutta itu menginginkan kita menjadi orang yang baik. Kemudian selanjutnya, yang kedua manfaatnya akhlak yang baik itu adalah hiya asasu baqaul umam. Iya ko makanjai sipa'ta, iyana mancaji saba'e, weddingngi napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole sininna pappejae. Kita kekal hidup di dunia. Maksudnya kekal, mabela pappejae, ko makanja sipa'ta. Coba gare apa yang terjadi sekarang. Ini kan musim kemarau, Pak, di. Musim kemarau, panas sekali, ada terjadi kebakaran, orang gagal panen dan lain sebagainya, itu tidak ada lain kecuali akhlak yang tidak baik. Kalau sudah terjadi perzinahan di mana-mana, maka jangan harapkan pertanian bisa berhasil, karena Allah akan menahan air hujan. Kalau minuman keras sudah beredar di mana-mana, maka jangan harapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan berkahnya kepada kita semuanya. Jadi saya harapkan kepada anak-anakku semua, musuh kita dalam memperbaiki akhlak, Sidrap itu termasuk Pinrang. Saya sebenarnya orang Sidrap. Orang tua saya kelahiran Sidrap semua. Nah, cuma kebetulan saya lahir di Pinrang. Nah, tadi Bapak mengatakan ada pesantren saya. Pesantren saya itu bukan pesantren besar, pesantren kecil. Pesantren kecil dan khusus membina orang, anak-anak yang mau ke Kairo belajar untuk belajar kitab kuning. Ada yang dinamakan kitab gondolo itu toh. Nah, yang tidak ada barisnya. Nah, ada yang mau ke Kairo, silakan datang ke sana. Nah, itu hampir rata-rata anak-anak yang keluar dari pesantren yang di Sidrap itu, yang ke Kairo, ya, semuanya pernah datang belajar di tempat saya. Apakah dari Menteng, dari Menteng Leo dan lain sebagainya, ya, pernah belajar di tempat saya, alhamdulillah. Nah, itu ya. Kemudian selanjutnya, salah satu manfaat utamanya akhlakul karimah, al-akhlaqu min ahammil al-asbabi allati takhluqul mawaddah wa tulqil adawata bainan nas. Iya ko melo ko na, apa namanya, sekolah ramah anak, tadi saya katakan pakanjaki sipa'mu. Tidak akan mungkin terjadi di tempat kita ini namanya rahmah anak, sayang anak, sayang guru, kalau kita tidak ada yang saling pengertian. Anak-anakku semua, iya ko melo ko lai ramai, melo ko lai sayangi, macca ko saro mase. Makkoro badi, harus kita saro mase, aja mappakere-kere. Alena tona beleng, alena tona wanta, alena tona makuttu, alena tona pacobi-cobi, alena tona gaga de nissengngi, pokokna beleng ladde. Alena tona maja tappa. Sisenna de nenre kelas, engka bapakna lo maceko sikolangnge, made mupenre anakku. Ini persoalan. Nah, itu ya. Nah, pakanjakiwi. Nah, makanya anak-anakku semua, sifat yang perlu kita, ya, ko anak muda mupi makkokkoe, sifat yang perlu Anda miliki adalah yang pertama sifat jujur. Kalau jujur itu, jaga manyonte. Dega gunana ranking siddi tauwe, Ternyata selalu makkutana ko Nenek Google. Nah, itu jawabanna, oh, aku pale. Nah, ini kan guna ranking siddi. Harus kita pintar. Kemudian selanjutnya, kalau Anda melo ko makanja sipa'na, ada beberapa cara metode yang diajarkan oleh para ulama kita. Yang pertama caranya adalah ad-du'a'u. Harus ki berdoa. Harus ki banyak-banyak berdoa. Kalau Anda bercermin, ada doanya. Ada tahu doanya doa bercermin? Ada yang tahu? Aga baca ko maccarming tauwe? Ai, sinnangi kapang de' makanja tappana. Apa demu apalagi maccarming ai. Abaraku waktu itu. Itu. Nah, itu begitu ya. Iya, biar cantik mai rumah apalagi. Itu. Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah memperbaiki ke, apa namanya, tubuhku toh, memperbaiki ciptaan saya ini, perbaiki juga akhlakku. Iya, ko de' missengngi mabbasa Ara'e, mabbasa Ogi no. Iya, Puang, pakanjaki kasi sipa'ku pada toha makanja'na tappaku. Padahal namo maja tappa makkada to pakanjaki. Iya. Sukkuru koe. Itu. Kenapa perlu kita baca doa seperti itu? Karena yang memiliki, yang memberikan kecantikan, yang memberikan ketampanan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo bedda aga mupake, namo bedda racika pole kega mupake, ko maja memangngi tadanganna, sabarako. Itu. Tapi sebaliknya, namo denre pi ko kanja'na tappamu, bodinya monto kayak biola. Tapi majae sipa'mu, sabarako to. Nah, itu. Nah, siapa yang ingin mendapatkan istri yang baik, maka kita sebagai laki-laki harus juga menjadi orang yang baik. Littoyibina littoyibat, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Nah, jadi maccarmingki. Saya dulu waktu saya sekolah di pesantren Kaballangang, nah, banyak orang yang mengira saya alumni pesantren Benteng, padahal saya nggak pernah sekolah di sana. Nah, saya pernah sekolah di Kaballangang 4 tahun. Saya pernah sekolah baca kitab kuning 7 tahun di Campalagian, baru di Mesir. Saya sekolah di Al-Azhar University. Nah, anak-anakku semua, ada pesannya gurutta yang paling menarik. Selalu saya ingat sampai sekarang. Aga naseng gurutta, iya ko maccammikko, namakanja tappamu mita, pakanjaki tu sipa'mu. Apa namupe ku kanja'na tappamu, ko maja sipa'mu, degaga to pojiko. Tahu begitu? Iya ko maccammikko, namaja tappamu mita, pakanjaki lalo sipa'mu. Apa iko tona maja tappa, iko tona maja sipa, mumessangi jae. Mumessangi jae, maja sipa tono, maja tappa tono. Nasengngero pangotoi noki ko tona kapal lakunya. De'na mulaku. Tidak cantik, sombong lagi. Ada di mobil itu. Noki ko sekarang. Nah, ini persoalan masalah akhlak nih. Nah, mobil truk itu luar biasa nih, sembarang noki. Banyak sekali. Engka nakkada manis tapi congkang. Sembarang noki. Makanya pernah saya kasih tahu Kapolres Pinrang, baru-baru saya diundang ceramah di kantor polisi itu, saya tanya, Bapak, tolong di apa namanya itu diperiksa, itu banyak bicara porno di situ, anunya apa namanya, sopir mobil, engka mana na, mama datang, bapak goyang. Apa? Nah, kutunggu jandamu. Coba, itu persoalan semua. Bapak kerja, mama shopping. Bapak tidak kerja, mama kabur. Berarti kan jama. Nah, ini persoalan semua yang perlu anak-anakku semua. Dan ini mutlak Anda harus ketahui. Nah, jadi yang pertama, Nanda semua, Cara-caranya supaya kita, apa namanya, cara-caranya supaya weddingngi makanja sipa'ta, makanja ampeta, kita harus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta supaya Allah memberikan akhlak kepada kita. Kalau Anda tidak bisa berbahasa Indonesia, berbahasa Arab, bahasa Bugis pun bisa. Karena menurut saya ini kan sudah menjadi himbauannya Menteri Agama sekarang, bahwa makanja kapang narekko mabbisara mabbahasa Indonesia itu ko puraki massumpajang melo doa, supaya orang paham. Karena lebih baik kita berdoa pakai bahasa Indonesia daripada berbahasa Arab kita tidak paham artinya. Aja gampang makkeda ko addampengi dosaku, Puang, millau mubosi lempe'ni. Anda pernah membaca, saya pernah dikirimi WA. Engka tu anak-anak biccu, pada anak-anak apa, kepasok tadi, mitai setang. Mita? Setang. Iyaro anak mita setang. Weh, masenang melo doa, de'ga parellu doa napala. Kecuali satu. Iyaro kada, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Itu kan doa sebelum makan tuh. Bah. Iya, aku berubah napala. Melo mangaji, de' panissa mangaji, panappi TK. Melo doa, de'gaga napala sangadinna doa makan. Wettunna mita setang kada, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar," sempa lari setangnge. Magi na lari setangnge, makkeda, "We, itaku mancaji setang, nappanna kami lo manreka." Itaku nas mancaji setang, nappanna kami lo manreka. Muapala maneng muga doa makan. Boleh mapala ya, kaki bumbu ya, boy, ya, Allah, sekolah. Hati-hati, Pak. Nah, itu di. Nah, ini apa doa makan? Doa. Nah, kita berdoa. Nah, kemudian yang kedua, kemudian yang kedua, sarekkuammengngi wedding makanja sipa'ta anakku semua, harus ada namanya muhasabatun nafsi. Kega tala muhasabatun nafsi, harus ki macca pangajari aleta. Anda harus pandai menasehati diri. Aja makkedae, massiji moka kepala sikolae, massiji moka ibu yanu, massiji moka bapak iye, kujiangi matu tena pak guru moka, jangan. Harus Anda pandai menasehati diri sendiri. Sekarang ini anakku semua, saya cuma duduk di tempat ini memberikan nasihat, tapi yang menentukan keberhasilan Anda adalah Anda sendiri. Makanya Doktor Aid Al-Qarni dalam bukunya namanya La Tahzan, apa kata beliau? "Utrukil mustaqbala hatta ya'tiya wa la tahtamma bil ghadi, fa innaka iza aslahta yaumaka saluha ghaduka." Aga bettuanna ero? Tidak usah terlalu berpikir tentang masa depan. Iya ko meloko makanja masa depanmu, perbaiki ini hari. Ada orang yang mau jadi dokter, ada yang mau jadi polisi, ada yang mau jadi bupati, ada yang mau jadi anggota dewan. Bagaimana caranya kau menjadi dokter dan de' kamu guru? Ini persoalan. Kamu mau menjadi polisi, bagaimana caranya bisa menjadi polisi dan mengkonsumsi narkoba? Malempos no waga no. Nah, jadi makanya saya cuma ingin ingatkan, keberhasilan Anda harus ko macca pangajari alemu. Iya ko tenneko nasihati alemu na, masolakko tu. Solakko. Ini, aja makkeda de' to gaga kepala sekolah, de' to gaga ibu guru mitaki, de' to gaga pak guru mitaki, kita bisa berbuat seenaknya. Kalau Anda tidak bisa menasihati diri, jangan harapkan Anda bisa sukses dalam mengarungi kehidupan dunia ini. Kemudian yang selanjutnya, an-nazru ila awaqibi su'il khuluqi. Yang terakhir ini, iya ko meloko di na makanja sipa'mu, harus mupikkiriki ro gagaero narekko akiba'na tassidia gaga perlu pikkiriki. Coba, sekarang ini saya mohon maaf ya, saya tidak mau mempermalukan kita semuanya. Ada yang saya dengar itu, saya baca di surat kabar di Tribun Timur bahwa Kabupaten Sidrap dulu itu lumbung beras. Sekarang lumbung sabu-sabu. Coba. Saya tinggal di Pinrang, tapi saya juga termasuk orang Sidrap, saya juga malu membaca persoalan ini. Jadi anak-anakku semua, yang menjadi persoalan sekarang, anak SMP bukan lagi mengkonsumsi narkoba, tapi ada yang pengedar narkoba. Coba, kalau Anda sudah jadi pengedar, kalau Anda sudah menjadi penjual, pemakai, Iya ko massabu-sabu tena, tellung rupa onrong mupile salah siddinna. Kalau Anda mengkonsumsi narkoba, mengkonsumsi lempos, salah satu di antara tempat ini yang tiga kau pilih. Yang pertama rumah sakit, kemudian yang kedua penjara, kemudian yang ketiga kuburan. Pilih ini salah siddinna. Kega mupoji? Alempos no, narkoba no. Muitai. Coba gare. Nah, makanya hadirin yang kami muliakan, anak-anakku semua, nah, kalau kamu ingin sukses, perbaiki. Nah, jauhi itu narkoba. Nah, yang paling banyak orang, apa namanya, sekarang ini, yang perlu kamu perhatikan, kan kamu sekolah. Bagaimana caranya kamu sukses? Yang paling banyak orang rusak, tadampanga, lo pitanjo lo HP ta, apa HP maja ya HP. Iya. No? Apa HP ta mi HP makanja. Ini. Yang paling banyak anak-anak rusak gara-gara HP. Ini. Paling banyak. Bukan berarti HP tidak ada manfaatnya. HP banyak manfaatnya, bukan orang yang tapi mancaji maja toi HP we. Matarangkang guru tulu magimmo. Nah, matarangkaki mangkalinga mo lagu-lagu. Tapi ko caramu melo macca. Nah, itu. Kemudian yang kedua, yang banyak orang rusak sekarang ini adalah pergaulan bebas. Ya, ko engka canrimmu silada ko macca. Iya. Nigi-nigi paccanringeng, jangan harap kamu bisa sukses. Karena kenapa? Kalau orang pacaran itu, sulit orang sukses dalam membaca. Sulit kita konsentrasi, senikan ko engka canrimmu. Toh? Mabbaca ko pasti, aduh, terbayang wajahnya. Aduh, mancungnya hidungnya. Aduh, engka toni SMS na WA na mattengnga mabbaca, de gaga marasa ulle mulle mabbacae. Apa tuli tappana mi mingerrang, oh, cantiknya padahal. Oh, mancungnya hidungnya padahal panya. Nah, orang pacaran itu kan namanya jatuh cinta. Itu yang dinamakan jatuh cinta tidak diperhatikan lagi itu. Nah, makanya anak-anakku semua, kita berbicara masalah akhlak. Pakanjaki wi sipa'mu, pakanjaki ampe kedomu, insya Allah napakarajaki tauwe. Ko makanja sipa'ta napakalebbiki tauwe, napakarajaki tauwe. Dan yang paling intinya, kamu sekolah di sini, pakalebbi wi gurutta. Hargai gurutta. Apapun yang diperintahkan gurutta, tidak ada seorang guru yang menginginkan muridnya tidak berhasil. Semua guru menginginkan muridnya sukses. Karena kenapa? Seorang guru itu bukan berarti pahlawan tanpa jasa. Guru itu banyak sekali sebenarnya jasanya. Ai, de' aseng dewa setuju makkada guru tanpa aga, pahlawan tanpa jasa. Le gaji toni, engka toni aga jasana ro. Engka toni sertifikasina tanpa jasa kasanna ero. Engka toni matu appalanna sori munri. Yako macca anak-anakta, Bu, macca anakta, Pak, ilmu apapun yang dia pelajari, maka itu yang dinamakan amal jariah. Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Idza mata ibnu Adam inqata'a anhu amaluhu illa min salasin." Yako mate tassiddi tau, pettuni amala'na sangadinna masewa. Yang pertama sadaqatun jariyah, passidekka. Kemudian ilmun yuntafa'u bihi, paddissengeng mabbarakka. Kemudian waladun shalih. Ketiga-tiga persoalan ini seorang guru bisa mendapatkan. Apa itu kutu mappagguru, Bu, Pak? Massidekka ki itu. Apa itu tellai passidekka, tania dui bawang. Ilmu yang kita ajarkan orang, teori yang kita ajarkan orang sehingga dia bisa berhasil, itu adalah sedekah. Nah, ilmu yuntafa'u bihi, ipagguru tau, ipaddissengeng, nakkegunangngi, itu juga sudah amal jariah. Waladun shalihun, anak-anak kita, walaupun bukan keluar dari rahimta, tapi passabarenna idi pitaiwi deceng, na mancaji anak soleh nanti di masa depannya, maka setiap dia membaca Al-Quran, setiap dia berdoa, kita sebagai guru akan mendapatkan pahalanya. Nah, oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, sekali lagi, kita teladani budi pekerti dan akhlakul karimah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu diakui oleh dunia, diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diakui oleh non muslim. Bahkan kita sebagai pengikutnya ini, de' gaga lain salah satu di antaranya sehingga kita ikuti Nabi Muhammad, de' gaga lain sangadinna nasaba makanjai sipa'na. Oleh karena itulah anak-anakku semua, kalau Anda ingin sukses di masa depan, mulai saat sekarang ini pakanjaki sipa'mu. Pakanjaki sipa'mu, jangan pembohong, harus jujur, jangan korupsi, jangan durhaka kepada guru, jangan durhaka kepada orang tua, maka insya Allah napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Jadi inilah saya kira apa yang sempat saya sampaikan, karena masih ada juga aku sebentar di sini melakukan pengajian. Kita berdoa kapan nih? Nah, sebagai apa namanya penutup, mari kita sama-sama berdoa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita semuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuknya pada sukses manekki. Insya Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dan sahabat media sekalian. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe channel ini. Terima kasih.